Bon apremidi tou bann kamarad lapres. Bon apremidi tou bann Morisien ki pe anvi konn laverite dan zafer Kistnen. Zordi, mo ena enn panse spesial pou Madam Kistnen ek so fami. Mo ti promet li, anver e kontre tous, ki mo pou ed li pou konn laverite lor lamor defin Kaya, e mo pou kontign mo semin, mo pou kontign fer seki ena mo fer, afin ki laverite prime e ki lam de Kaya repoz anpe. Si mo pe fer sa zordi, parski Kaya ti donn mwa sa bann dokiman la, avek sa diary la, an septam 2020, apre mo lamars. Si li'nn swazir pou donn mwa sa, se ki li ti ena konfians dan mwa. Azordi, mo pa kapav, apre 1 an, biento pou gagn 2 an, ki nanye pankor bouze e ki mwa mo res trankil. Lakour Moka inn vinn demontre nou sertenn kiksoz. Lakour Moka inn vinn demontre nou ki Kaya finn et asasine. Lakour Moka inn vinn demontre nou ki ena enn ramifikasion politiko-finansie deryer lamor Kaya. Kaya, avan tou, li ti enn mari. Kaya, li ti enn per de fami. Kaya, li ti enn zanfan pou so mama, so papa. E avan tou, li ti enn imin e li ti enn Morisien. Seki inn ariv li, ti kapav ariv ninport kisannla ki parmi nou, ki ena enn zanfan, ou kikenn ki ena enn fami, ki'nn travay avek bann politisien depi 52 an. Li inportan ki zot konpran kot mo pe rod vini. Premie sapit mo diplom d'instrikter an konba raprose, an proteksion raprose, ki mo ti fer an Michigan an 2010 avek the Institute of Protection Specialists and Security Contractors. Premie sapit ti Understanding Assassination. Dan Understanding Assassination, nou bizin kone, premie zafer, ki motif pou nou touy enn dimoun. Ki motif bizin ena pou nou eliminn enn dimoun? E eski kan nou eliminn sa dimoun la, li pou ed nou protez nou bann aki, nou bann biznes ilisit, avek tou seki ena deryer? Pou nou kapav fer sa, pou kapav eliminn enn dimoun, ena trwa zafer nou bizin pran konsiderasion. Ena trwa eleman. Bizin ena komanditer avek enn motif, bizin ena enn linkman ou enn middleman ki konn the whereabouts de la viktim, parski tou linformasion bizin enn dimoun ki pros avek laviktim. Li bizin enn dimoun ki pros swa politikman, swa profesionelman, ouswa dan so lavi prive. Zordi, kan nou get tousala, nou kapav poz nou enn kestion. Kifer ankor enn kou inn eliminn Kaya? Kisannla komanditer? Kisannla ki the middleman? E kisannla avek so lekip ki lexekiter sa kontra la? Enn exekiter, li kapav enn pros bann minis. Pa oubliye ki tou depite inn bouz, inn roule avek bann gang, avek bann etsi pandan kanpagn elektoral. Mo pou pran par exanp, e kom exanp, seki nou fek aprann semenn dernie. Ti ena enn dimoun ki nou konn li kom Ronron. Kisannla zot tourn otour de kisannla? Zot tourn otour di pouvwar kom tan dot gang ki existe. Ena tou sa bann gang la, zot inplike dan bann diferan ka. Bann ka de kidnapping, bann ka dextorsion de fon e bann ka dagresion. Kan mo pe al trouv sa liv la, kan mo pe al ouver diary de Kistnen devan zot avek sertenn paz, zot pou al konpran ki bann dimoun ki ladan ena enn motif. Zot ena enn motif pou ki sa diary la, avek bann dokiman ki nou ena akote, pa vinn dan le domenn di piblik. Enn viktim, li konn tou le sekre, li konn tou le traver, e li konn kiksoz ki li pa ti bizin kone. Se pou sa li vinn enn viktim. Enn komanditer, se enn dimoun ki inflian. Se enn dimoun ki ena pouvwar. Se enn dimoun ki bizin so bann sekre res sekre. So bann sekre bizin proteze, so bann sekre bizin anfwi, e nou tou nou kone, the best secret is kept when someone is dead. Kan mo pou ouver sa diary Kistnen la, sa diary la, mo ti al otantifie li lakour Moka. Mo ti al depoze dan lakour Moka. E ena osi enn konseye, enn ex-konseye, Yogida Sawmynaden, ki ti vinn otantifie sa bann dokiman la kom vre. Donk, zordi, nou pa pou kapav dir ki sa bann zafer la, li manti. Le bi ki nou ouver le diary de Kistnen zordi, se ki li inportan, kouma mo dir zot, nou konn bann posib komanditer ki relie avek sa krim politiko-finansie, parski ant seki inn deklare AISC e seki ena lor sa papie la, dan sa Kistnen Papers la, se de zafer diferan. Sa se bann premie dimoun ki pa ti pou anvi ki sa dokiman la sorti, ki pa ti pou anvi ki diary Kistnen ouver enn zour, parski zot ena a perd. Ki zot ena a perd ladan, se le pouvwar, le respe bann sitwayin. Zot ena a perd sirtou zot bann pouvwar politiko ki ena. Avan mo pou ouver sa diary la, ankor enn fwa, mo kone zot tou pe atann sa. Li inportan ki zot kone ki rol ESC ki'nn amene. Eski kan sa diary la inn vinn lakour Moka, ESC inn ekrir enn let lapolis pou dir li ouver enn lanket lor la? Eski lapolis inn ouver enn let, inn avoy enn let ICAC pou dir li ouver enn lanket lor la, parski nou ena bann cash exsedan de 500 000 roupi? Eski ESC inn ouver enn lanket limem e dir lapolis osi ki li bizin fer? Tou resaman, sirtou, kan nou konn enn bayer de fon politik ki'nn vinn dir lor enn radio ki li'nn donn anviron 10 milion MSM e ML. Si mo pran 10 milion, mo diviz li par 20 sirkonskripsion, li fer mwa trwa fwa larzan ki finn deklare kom larzan ki finn servi dan return elektoral. Ki sa bann institision la pe fer? Ki'nn arive? Aster ansam, nou ouver seki ena pou ouver. Zot pou trouv enn premie paz, sa se li form parti de Kistnen Papers, apre ena Kistnen Diary. Zot pou trouv ena bann sif, zot pou trouv ena bann non, me sa ena anviron 132 paz ki li pou available lor nou website avek so diary apartir se swar a 20 er a tou piblik morisien. Nou pe fer nou par travay, li inportan ki zot al informe, parski zot pou gagn tou detay ki ena ladan. Mo pou pran bann grann lign, mo pou pran bann input an term darzan, pou zot kone kifer Kistnen inn mor zordi e ki so bann potansiel komanditer. E sirtou, eski lapolis inn interoz sa bann dimoun la pou konn zot whereabouts, pou konn zot relasion avek sa bann gang la e avek tou sa bann dimoun ki'nn eli? Zot pou trouve ena anba, inn ekrir Valetta, enn misie Etwarou. Nou pou vinn ladan enn deziem parti kan nou pran enn dosie. Parski ena enn dimoun returning officer ki'nn lwe enn batiman, ki'nn met free of charge e ki 25 000 roupi inn sorti akote misie Etwarou ki'nn met laba. Nou koumans par enn paz, bann paz ki inportan. Zot pou trouve, ena premie paz, 14 oktob. Ena enn premie input, Yogida. Lapolis ti anvi kone kisa Yogida la, sa? Eski lapolis inn al poz kestion, kisa Yogida ki dan sa diary la? Enn lot madam D, 50 000. Yogida, enn lot montan, 74 000. Kan mo pran 74 000 avek 24 000 montan ki ena, li fer mwa 124 000, zis sa premie paz la, ki ekivalan apepre ki zot return ki zot inn fer. Lor paz nimero 20, le 20 oktob, Yogida, 100 000 roupi, input. Zot inn kone kisa 100 000 roupi la, sa? Eski lapolis, eski ESC, eski l'ICAC inn al anvi kone kisa Yogida la, sa? Nou pou trouve le 21 oktob, balans 100 582. Peyman a Kaya, 70 000 roupi pou bann container. Ena enn sertenn misie Bassou ki'nn fer de input, 50 000 lesans, 100 000 ravitayman. Mo pe kontigne la, anba. Ena transpor ki'nn peye. Le 22 oktob, PM 1 milion. Eski l'ICAC inn anvi kone kisannla ki sa PM la, sa? Yogida, 199 000. Eski lapolis, l'ICAC, ESC inn anvi kone kisa Yogida la, sa? Anba, ena nom enn lot madam, 50 000. Mo retrouv 50 000 kote lesans, mo retrouv buses 100 000. Lot kote, mo ena New Balance. Lao, inn ekrir PM. Zot pou trouve New Balance 350 000, ena input de 100 000 e 50 000 ankor. Eski sa, li pa enn rezon sifizan pou lapolis al anket ki ena ladan? Eski sa, li pa enn motif sifizan pou ki Kaya mor? Eski sa, li pa enn motif sifizan pou ki bann la ti fini demisione? Mo pe montre zot bann paz pli inportan kot ena pli boukou input. E ankor enn fwa, mo pou dir zot, dokiman la antie, tou bann resi antie, tou bann lezot non avek tou bann dimoun ki'nn travay kouma poll agent, mo ena tou zot non, mo ena tou zot nimero telefonn, mo ena tou zot ladres, mo ena tou dimoun ki'nn travay dan tou lekol, mo ena tou dimoun ki'nn travay d'une façon ou d'une autre dan eleksion nimero 8, tou pou disponib lor nou paz, lor nou website, Linion Pep Morisien, tanto. Mo kontigne. Le 24 oktob, PM input 300 000. Be zis samem ase pou dekouver sa 124 000 ki li'nn deklare la, la. Be ankor enn kou, mo poz mwa lakestion, ISI kote? ICAC kote? Eski ena enn disfonksionnman volonter de sa bann institision la pou nou pa trouv laverite? Ouswa ena enn cover-up pou ki kouver tou sa gouvernman la? Savedir, lapolis, mo kouver gouvernman, e gouvernman kouver lapolis. Akoz samem ki nou pe gagn tortir zordi, se e ki fer Pravind Jugnauth pa pe fouti dir nanye. Eski akoz tousala sa? Morisien, mwa, avek lekip LPM, nou pe fer nou par semin. Zot, zot bizin fer seki pou zot, al chek tou ki ena lor nou website. Ena anviron 180 paz ki pou ena, me malerezman, mo pa pou kapav met tou la, me mo pe met tou a la dispozision di gran piblik, pou zot kone ki ena, ki pena, e pou zot kone ki bann potansiel komanditer e kifer ti bizin eliminn Kaya sirtou. Zot pou trouve ankor, payment for two containers, 20 000. Kaya, ki vedir li ti ladan, li konn le sistem, li konn le rouaz, li kone ki'nn pase, li konn tou tranzaksion. Kifer Kaya ti pros avek Sawmynaden? Kifer tou bann let Kaya profesionel, bann sek ti al dan biro Port Louis? Kifer? Kifer? Eski zot ankor pe poz zot kestion? Eski la, seki mo pe fer la, li pa enn konplemantarite de seki Lakour Moka inn demontre nou e ki zot pa ankor kone, e ki zot pa ankor konpran, ou ki zot pa anvi konpran? Le 25 oktob, enn lot input, Yogida, 101 000, avek enn balans, kouma nou trouve anba. Kouma mo pe dir zot, laverite inn ler pou sorti. Si institision pa pe kapav fer travay, si lapolis pa pe kapav fer travay, si lopozision pa pe kapav fer travay, nou lepep, nou linion pep morisien, nou pou fer seki nou bizin fer. E nou pou fer seki nou pa peye pou fer, konpare avek seki peye pou fer, ki pa pe fer seki bizin fer. Le 26, PM, new input, 1 milion. Mrs D, li mont enn tipe plis, 150 000 so input. Yogi, 300 000, dan 300 000 la, ena 25 000, enn misie Arvin ki'nn mete. Le 25/10, enn misie Georges, 50 000. Mrs Dookun, eski lapolis pa anvi kone ki sa Mrs Dookun la, kisannla sa? Misie Yogida la, personn pa anvi kone kisannla sa? Ki lanket inn fer pou kone ki sa bann dimoun la sa? Ki vedir zis pou le 25, enn montan de 100 000 roupi de madam Dookun e misie Yogida, 101 000. Le 28, ankor, payment Kaya container 10 000. Ki vedir Kistnen konn tou seki ti pe pase. Kistnen inn vinn enn danze pou zot. Parski kan li ti donn mwa sa diary la, li ti dir mwa, mwa mo pa pou kapav servi sa, si mo servi sa, mo lavi pou an danze, servi sa twa. Zordi mo pa'nn zis servi li mwa. Mo'nn amenn laverite devan ou. Mo'nn amenn laverite Lakour Moka. E mo pou amenn laverite ofiramezir ki nou ena, lor bann posib ramifikasion ki'nn touy Kaya. E mwa, mo kapav dir avek kazi sertitid, mo ena nimero bann dimoun ki ti pe servi, ki ti bann etsi, ki ti pe vir avek sertenn minis e ki'nn aret servi zot telefonn oktob 2020 e septam 2020, ki'nn aret servi sertenn nimero de telefonn. Ena nimero koumans par 800 ladan. E mwa, mo pe atann ninport kisannla amenn mwa lakour pou mo devwal tousala, mo poz tou kestion ki bizin, parski sa bann kestion la, mo bizin poz sa lakour. Zot anvi met plint difamasion pou mwa, amenn mwa lakour, samem ki mo pe atann, mo pe anvi. Parski sa bann kestion la, zis lakour kapav donn enn judge order pou al tir sa bann nimero la. Zot pou trouve osi ki ena boukou bann som ki enn sertenn Basou ki'nn mete. Zot pou trouve ki akote ki bann peyman ki'nn fer, e osi bann bis ki'nn peye, ki montan avek sertenn dimoun. Enn lot montan ki'nn peye, enn misie Ashley, 82 000 roupi, enn madam Anne, enn misie Samraj. Seki pli inportan pe vini. Sa, the Representation of People Act. Kot Pravind Kumar Jugnauth inn deklare ki li'nn pey 124 333. Be kan get enn parti sa diary la avek tou seki mo'nn mansione kom sif, mo ankor krwar ki 124 333 li'nn peye? Ou ankor krwar ki Yogida inn pey zis sa montan ki tourn otour sa bann sif la? E ki madam Dookun, kouma nou trouve lor diary la, inn pey zis sa bann montan ki tourn otour la? Bann sif la inn koz par zot mem. Si mo pran zis montan 10 milion, mo diviz li par 20 sirkonskripsion, li fer mwa 500 000. Me pa'nn ler pou zot demisione zot tou? 500 000, si mo pran par sirkonskripsion. La, si mo ase zanti la, parski mo pa kone si pa inn donn sa 10 milion la enn sel lame. E samem sa bann milion ki nou ti pe trouve kot PM, PM, enn milion la pe vini. E li ka, ki to pe fer? Enn ti malere pe tras so sime, marsan bazar pe trase, ta sizor li. Me la, ki to pou fer Likak? Ki to pou fer lapolis? Ki to pou fer ESC? E ki to pou fer PM? Ki to pou fer Yogida? Ki to pou fer madam Dookun? Mo pou montre zot enn lot iregilarite lor resi la. Sa misie la, nou vinn apre lor la, sa. Misie Etwarou, kot ena 25 000 la. Mo pou explik zot 25 000 la, kot inn ale dan enn lot okazion. Kaya ti responsab lekol Bois Chéri Government School, avek tou so bann klas, nimero 1 ziska nimero 6, avek tou bann azan ki ena. Mo pou donn zot tou bann responsab ki ena, tou bann lekol ki zot ti ete, tou bann koordone, tousala pou lor nou website ankor tanto. Ala li la, Kasty Kaya inn resevwar so nimero telefonn nou la. 70 000 roupi, container. Be ou ankor pe krwar 124 000 roupi inn depanse? Get seki pli inportan. Modli sonorizasion, 21 000. Mo ena de resi ki vinn kontredir sa montan 21 000 la. Du 16 au 17, 15 000 Modli. Le 18, 15 000 Modli, li fer ou 30 000. Me Morisien, to ankor pe krwar ki 124 000 roupi inn peye? To ankor pe krwar ki Premie Minis la? To ankor pe krwar ki sa madam ki nou mete, nou, Mrs Dookun, ki Yogida, inn koz vre? Eski sa bann dimoun ladan la ki mansione, eski sa bann dimoun la pena enn motif pou ki Kistnen disparet? Reflesi tomem. Konpran tomem. Konpran ki pe pase dan sa pei la. Parski sa, li kapav ariv twa osi demin. Mo remet sa foto la ankor. Sa misie ki apel Ronron la, li fek arete dan lasemenn. Kouma li, komie tourn otour bann minis MSM? Kifer sa bann dimoun la, sa bann gang ki tourn otour di MSM la, kifer zot dosie pa ankor al lakour? Kifer zot dosie ankor dan tirwar stasion? E kifer pena pourswit kont zot? E kifer sirtou pa demann zot exhibit kan ena enn lanket? Eski se servis randi? Eski se enn remersiman? Al konpran, Morisien. Inn ariv ler pou nou fini avek tousala. Mo pou terminn la. Mo invit tou Morisien al lor nou website, linionpepmorisien.com. Apartir 8 er aswar, zot pou ena diary la konple, mo pe redir la, konple. Zot pou ena tou dokiman, bann lekol, bann polling agent, ki dimoun ti travay dan tel klas, tel rezion, tan depans. E pran enn kalkilatris avek ou, ou pran bann resi, bann sif ki ena lor bann papie la, lor bann fey volan la, ou konpar li avek diary, ou pou gagn ou repons. Si ou, ou kapav trouv ou repons, si nou, nou kapav trouv nou repons, ICAC pa kapav donn Morisien enn repons? Lapolis pa kapav donn Morisien enn repons? E ESC pa kapav donn Morisien enn repons? E Pravind Jugnauth, twa, to pa kapav donn Morisien enn repons, parski to panse to ankor dign pou diriz sa pei la? Madam Dookun, eski ou, ou panse ki ou ankor kapav et dan enn pos ministeryel kan nou trouv tou seki ena la? E Yogida Sawmynaden, twa ki ankor pe tous kas, eski to ankor ena drwa moral pou rant dan sa parlman la? Mersi boukou. Mo les zot dizer enn tigit, soufle enn kou, si zot ena kik kestion, mo reponn zot. Si zot pena kestion, mo dir zot mersi, me selman, mo pe fer enn apel, tou bann dimoun ki zot trouv zot non ki pou aparet lor sa bann Kistnen Papers la, nou pa pou met li an gran, me mo ena tou detay, mo ena tou zot nimero telefonn, mo ena tou zot ladres. Si kikenn anvi apros nou, donn nou bann sertenn informasion, it's most welcome. Parski inn ariv ler pou nou fini ek enn sistem pouri a Moris. Inn ariv ler pou bann krim politik fini dan Moris. Inn ariv ler pou bann sistem, pou bann mafia politiko-finansie arete dan Moris. Ki ou prosin step? Mo prosin step, nou pou gete ki ESC pou fer mintnan. Ki ICAC pou fer mintnan? Ki lapolis pou fer mintnan? Nou ena de lezot dosie ki nou pe travay, kouma mo dir zot, an fonksion bann diferan non, bann lezot zafer. Nou pou pran apepre 15 zour, nou pou les lapolis dizere, parski zot pa kapav dir nou ki nou pe met zot odevan, nou vinn montre zot bann eleman. Si pena okenn reaksion, as a political crime, it can be referred to UN. Petet enn kestion, Bruno Lorette, konsernan bann anket ki finn fer lor Kistnen Papers. Enn edision de L'Express finn deza fer enn lanket ase aprofondi lor la. Par rapor a ou timing ki ou pe devwal sa karne la, kifer mintnan? Non, pa mintnan ki mo devwal karne la. Karne la, mo fini donn sa dan lakour Moka, inn gagn plis ki enn an. Kifer mintnan ki pe vinn ouver sa, montre bann detay? Kifer mintnan? Parski ki bann lotorite inn fer ziska prezan? Mintnan, nou biento la, out, septanm, pou fer 2 an ki Kistnen inn donn mwa sa, eski ou krwar mo kapav ankor atann ankor kit letan? Kan nou, nou zot plis ki enn an edmi pou fer kiksoz, nanye pa'nn bouze? Non, mo ti dir enn zafer. Bruno Lorette, li pa pou konplis de ninport ki sitiasion. Linion Pep Morisien, nou pa pou konplis de ninport ki sitiasion. Nou, nou la pou amenn laverite divan lizie dimoun. Nou donn letan bann institision travay, me si bann institision pa pe travay, ki nou fer? Nou asize, nou get zot travay, kan pou zot travay? Nou pou vinn lor biento la, kamarad José pe fer enn dosie la. Li pou vinn lor IPCC. Traka ou pou gagne, sok ou pou gagne ladan la. Zis mo montre zot ki ena, antan ki Morisien, antan ki sitwayin. Si nou pa diboute, si nou pa sey sanz pei la, nou kontign asize, atann institision, nanye pa pou bouze. E Bruno Lorette, li pa enn dimoun ki pou travay, ki pou atann institision travay, li asize li. Nou la pou fer institision la travay. Nou ena enn lekip deryer nou, LPM, ki nou pe fer kiksoz bouze dan sa pei la. E nou pou kontign konbat. Pa zis sa dosie la nou pe travay. Nou pe travay dosie bann mert ki ena dan prizon. Nou pe bann dosie bann mert ki komi an selil. Mo dir ou, dosie koumsa, nou pa preske dormi, me selman nou ena enn lekip deryer ki pe anvi ki laverite koni. Parski d'une façon ou d'une autre, sa bann dimoun la, zot bann viktim di sistem. E bizin enn kikenn ki ena guts, enn lekip ki ena guts pou exploz sa labse la. Arete met palas to plas. Tir labse la, geri li, e nou koumans enn lavenir meyer pou nou bann zanfan avek enn lespri meyer, enn lespri prop. Parski ou pa kapav fer prop lor disal. Ou bizin netway tou seki sal, lerla ou met seki prop, ou pouse. Sa bann dimoun ki'nn site dan sa diary la, zot pou san dout dir ou, be nou al lakour. Eski ou ena lintansion zisteman pou amenn sa devan lakour, oubien lapolis? Mo deza ena enn kes lakour, mo ti travay avek Roshi Barnett pou amenn sa dan kes Dayal. Me mwa, mo pe montre enn lot aspe ki konplemanter avek lakour de Moka. Mo'nn deza amenn sa dan lakour de Moka. Le 29 desam 2020, mo ti dir Kistnen Papers avek mwa, mo pou vinn avek sa. Pena nanye ki mo'nn kasiet, pena nanye ki mo'nn delay. Mo'nn dir, mo'nn fer, mo'nn les letan pase, gete zot pe travay. Me si mo trouv nanye pa pe fer, mo pa kapav kontign res trankil. Mo pa kapav kontign res trankil. Pe trouve atraver bann komanter sur le live, ena plizier dimoun pe evok enn pwin. Zot pe dir ki resaman Bruno Laurette ti dir pou pibliye enn video ki pou petet revel laverite par rapor a lamor de Kistnen. E zot pe dir ki video la pa'nn gagn lefe voulu. Non, ekoute, me la, eski sa epizod la, li parski sa video la pa'nn gagn lefe voulu? Ou kone, parfwa boukou dimoun, zot fer komanter, me selman enn sel zafer, zot pa dan mo latet. Ok, zot pa dan mo latet, zot pa kone ki mo pou fer. Kan zot poz kestion, li sinp sa. Si enn dimoun pa kone ki mo pou fer, li poz kestion, li pou sem ledout. Pa bliye, mo'nn fer counter. Ok, mo'nn fer intelligence gathering, mo'nn fer osi counter. Sa bann eleman ki zot pe fer la, mo evolie dan mo eleman. Ki vedir, mo bouze, mo rod ransegnman, mo provoke, mo rod sitiasion, mo rod vini, li koumsa. Se enn lanket ki nou pe fer. E sa, se enn zafer a long term. Konpare a seki dimoun atann, nou fer enn zafer enn sel kou, non. Pa bliye ki lamor Kistnen atann 1 an edmi, pankor trouv nanye depi lapolis. Me nou, nou ena nou lanket ki nou pe fer. Nou pa kapav vini net met tou divan dimoun enn sel kou. Ena etap par etap. Dimoun bizin koumans konsian. Nou rod motif, nou rod bann posib komanditer, nou rod bann posib exekiter, nou al ver le linkman. Ou kone, enn puzzle sa. Puzzle la devan mwa la, mo pe asanble bann puzzle la ofiramezir. Ena puzzle, mo pran li, mo met li ladan, li pa pou fit in li. Sa ve pa dir mo pa pou servi li. Me so letan pankor vini. Kikfwa sa puzzle ki aster la, mo pa pe bizin li la, samem ki pou vinn konplet mo dosie la, sa. Mo pa ti konpran ki pe arive ladan. Se pou sa mo'nn gete, mo'nn tourne, mo'nn vini, a enn moman done, a se moman la, mo ti rant an kontak avek Mervyn Bitton. Mo dir li, mwa, mo pena lemwayin pou al vet sa, be al lor la, vi ki to enn zournalis anketer, be inquire lor la. Me zame pa mem gagn letan poz Kistnen kestion. Non, parski mo pa kone ki ena ladan mwa. Ou kone kan li remet mwa sa, be mo trouv, get sa. Kistnen, koinsidans, pena koinsidans dan lavi. Mo'nn konn Kistnen, san mo konn li, ti vinn kot mo vwazin, mo pa ti konn li. E li ti konn mwa. Ok? Donk, pena koinsidans dan lavi. Donk, kan li dir li pou donn mwa enn dokiman, li ti dir mwa, get sa, mo pa pou kapav donn twa sa la, mo donn twa enn plas, lot plas, mo donn twa sa. Parski mo pa kone si pa pe swiv mwa, pa pe swiv mwa. Parski li ti deza konsian ki so lavi an danze dan sa ler la. Donk, kan li donn mwa sa, si Kistnen pa ti mor zordi, mo pa ti trouv lintere pou vinn koz sa. Parski pou mwa, ti enn dokiman kouma enn lot. Me kan nou al gete ki ena ladan, nou al konpran ki li pe koze, be lerla ki nou pran desizion pou depoz sa DPP. Kifer mo pa'nn depoz sa lapolis ou krwar? Mervyn, nou koze, Mervyn Bitton, nou koze, li pran desizion pou depoz sa avek DPP. Parski ninport ki lanket ki ouver, li vinn enn pies a konviksion ki DPP pou vinn lakour, parski li mem bizin vinn dan ninport ki kes ki ena lakour. Parski kan mo met sa avek DPP, avek lapolis, lopital, ou tann dir dosie disparet. Me mo pa kone, isi mo tann dir ladrog eaten by rats. Me mo pa kone kifar lapolis inn kapav tom lor sa bann dokiman la osi, ena kiksoz ki disparet ladan. Kan mo met li dan enn lame, enn DPP, parski ninport ki dimoun ena enn kes. Demin, mo pran enn exanp, Electoral Commission, kes ki Dayal pe mete. Me kisannla ki vinn bizin vinn prodwir sa? Se DPP. Demin, si lapolis anvi met enn kes, ar ki li pou al demande? Avek DPP, parski li accountable avek DPP, parski DPP li prezan dan tou lakour kan ena ninport ki kes. Apre ki ou finn resevwar Sa pou reponn, menas Bruno Laurette. Mo krwar li pa kone, ha. Pardon? Indirectement ou directement? Mwa, dimoun inn fer mwa pas, inn fer pas mesaz. Mo dir bann-la, anytime, anywhere, mo pou resevwar zot kouma bizin resevwar zot. Parski mo konn resevwar dimoun, mwa. Dan mo formasion, li montre mwa resevwar sertenn personn. E mo pou resevwar zot an fonksion lakey ki zot pe donn mwa. Mo ti fer enn premie interview, fode pa zot bliye, mo ti fer lotel Saint Georges. Mo ti dir, mem si ena 12 dimoun vinn avek mwa, ok? 11 mo kapav pran alor mwa. Me selman enn la, mo pou toultan les enn pou rakonte ki sa 11 la inn pase. E mo ankor mintenir sa zordi. E mo invit tou seki pe anvi menas mwa, ok, vinn like a man. Mo atann zot, anytime, anywhere, any place. Bann non ki'nn evoke dan sa karne la, nou tou kone se bann dimoun ki ena enn motif. Me la, zordi, ki nou pe amenn nou? Be, mo'nn amenn ou enn dimoun ki ena bann motif, ki deryer bann potansielman bann dimoun ki sa pou nwir. Ki vedir, sa bann dimoun la, si ou mem ou dir mwa sa bann dimoun ena enn motif, be lapolis pa kone sa bann dimoun ena enn motif la? Be ki bizin fer kan enn dimoun ena enn motif pou touy enn dimoun? Donk, li osi sinp ki sa. Aster akoz sa, mo dir mo les lotorite fer so travay. Nou donn zot 15 zour. E nou, nou pou kontign kopil nou dosie, nou fer seki ena pou nou fer. Sa pou enn ti presizion, se ki sertennman demin, ena dimoun pou vinn dir, par exanp, le ka sonorizasion, 21 000 roupi, nou trouv de resi 15, nou kone ki bann depans inn partaze ant sa trwa kandida la. Nou konsian sa, hein. Donk, se pa expre ki nou met zis sa de la. Ki nou pa vinn dir lekontrer demin. Me sirtou, kelkepar, se ki lapolis ek l'ICAC pa pe fer enn fer fout dan zot travay, pe pey zot pou sa. E sirtou, li inportan ki zot konpran. Misie Bassett kot ti ete kan sa zafer la ti enn soz, hein? Ti inn eklate. Li ti lor board ESC. Me kifer li demisione enn vandredi pou al reprezant Pravind Jugnauth enn lindi dan sa kes la? Kifer? Poz zot lakestion. Poz zot ki rol ESC. Poz zot ki rol ankor enn kou, mo dir lapolis. E ankor, poz zot ki rol ki l'ICAC, kouma mo montre zot, ena plizier montan de 1 milion akote PM, si mo pa tronpe, ena trwa. Me eski sa 3 milion dan sa 10 milion ki sa dimoun la ki'nn dir ki inn finans parti la, sa? E mo pa krwar sa misie la, si inn dir sa, li pa avoy sa par Juice, ou sa par SMS. Donk, mo krwar, mo pa kone. Si nou, nou ariv tou sa la, be, les sa trwa la fer. Les ESC, l'ICAC avek lapolis fer so travay. Donk, enn zour, nou repran seki ena pou nou repran, kot nou arive, e nou pou kontign nou travay. Nou dosie pe konpile, nou pe kontign travay seki ena pou nou fer. E nou, nou asidi dan nou travay. E pena, non, me, e enn zafer ki inportan, pena personn, pena nanye ki pou aret nou pou trouv laverite. Bliye koumadir vinn intimid nou, bliye vinn propoz nou larzan, bliye vinn fer bann deal. Enn sel zafer ki inport nou isi, se laverite, rienk laverite. E sa, Morisien bizin koumans familiariz zot avek sa, avek LPM. Si pena kestion, mo dir zot mersi. E si pena nanye, mo retrouv zot dan 15 zour avek bann lezot eleman. Mersi boukou zot tou.